paja pakak ka siko. Oi, ngang. Eh, ame, ko nonton bola. Bola, nonton ajo bola corona kini kan. Memang ni kan, duduk di rumah. Jangan ngantuk, aturan dah. Pek duduk kah? Cek lah, bola, bola. Ndak ado pek duduk kah? Duduk tu lah banyak, tapi duduk di rumah, dalam dia. Dia duduk ang ni. Kok ado datang lah, ya. Bang, kok dokok tuang lah tu, pek karajo lo tadi. Wah, sok kadang tadi. Ang mah tak rokok, den bagi aia. Den ado aia, den sadio aia untuak ang. Aia sajalan ang je, den. Sai lah. Ni boleh, ah. Yo nonton. Jam bara hari ko kadua yo ang lai. Tah, samak setaan di rumah payah kepeng jadi dah. Beko hiduik. Acara lai kan? Hari lah jam bara, jam 3 sahari mah. Bah. Ah, nak bali karajoan bini ko. Oi. Ah, nan manuang tangah malam pakak ko, bah. Kan itu nan paniang, adiak-adiak kini ko, ah, lah keko pandangaran. Baru-baru yo malam lai. Nak mamegal karajo, mancilok, manyabuah lo kini kan tu. Eh, mandeh mah. Yo, pai mancilok. Manyabuah lo yo. Yo, pai mancilok. Masuk ko pitihan lah tu, ah. Ah, nyo bali ka sabu deh. Ah, yalah, den paniang 100 batigo tu dang tu mah. Bara? 100.000 batigo tu dang tu mah. 100.000 batigo duduak, eh? Nak kanai antuak-antuak ni kapalo tu. Naiak kalang-kalang dah. Paniang dah. Zaman awak dulu nak do nah gitu. Baberandal-berandalan iduik, eh. Ha, itu. Tantu nan sagalo maha, deh. Iyo. Kucak tu nyanyi dang puah. Pak ya. Nyanyi ya. Cewek makasuik kan. Jajaleh lah, Tek. Cewek ang kicen nyanyi. Eh, kuat pek tu tunggu kadang ati amak ni bodoh nak. Wih, ni. Kamik dah. Pulang kok lelek dah. Lah, mah jangan cadiak nah. Eh, siang. Cewek ka cewek yo. Cewek ka cewek yo. Panek den, den. Lain den, cak lain. Baru model ko mah. Polresta Padang. Kedua pelaku ditangkap di sebuah rumah di kawasan padat penduduk Perumahan Taruko 1, Kecamatan Kuranji. Sempat melarikan diri ke dalam rumah karena melihat Penangkapan narkoba, dua pemakai pengedar narkoba. Siapa? Barang bukti paket kecil narkoba jenis sabu-sabu dan ganja kering. Ui, Mi. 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 Woi. Ah, pangalah angko, Kak. Caliak dang ko, mangaji dang ko. Caliak dang ko. Mangaji dang. Wih, ko nak angko, angko, angko. Ai, ko paja kuluik ko, ko. Kapatang masih apo ya? Masih duduak ya den barang. Nah, tadi malam den kecen kenyo tu. Tadi malam bana den kecen ka talingo pakak tu. Ndak jo mangarati. Balanjo jo sapirak duo pirak. Ado kecekan. Jan manyabu jo. Den lah maraso manyabu, dah talok den tapangkok taruih. Patang ka patang baru nak nyangko se nak. Deh, caliak lah, wah. An takajuik lah kaba baru ko. Alah, pangana paja kuluik se sorang ko. Koyo barang. Nak kanyo karajo ni lah. Koyo barang puan nendang ni. Nampuan nendang rumah. Berang Temon, angkaban, angkaban temon lah. Tapi tak ada nomor dia, den doa. Kacau, an. An caliak lah dia pegang lo. Wah, ngaji ah. Cian jan mana? Siap, jo siap, ko. Baduo ah, tatangkok ah. Leh, yo kacau ah. Kacau. Lah den kecekan, jan manyabu jo nak. Lah tatangkok kan tadi malam den kecekan baru. Ndak tamu taranga di talingo pakak tu dong. Tumbuang naiak siam amper paneh den deh. Ino anak den anak pijaro tu. Den ndak ka ngirim-ngirim pulsa doh, ndak ka ngirim-ngirim balanjo doh. Tu baa lai ko, Mi? Salasai se lah deh. Tak tandok deh ko dah. Mati dah. Den danga-danga lagu lupo. Mati se lah lagu. Ah, iya. Iya, iya.